Aunty, stop the entitlement. Chioma controversial uncle Uche Maduagwu don drag out Sophia Momodu. Guys, fire on the mountain. Like, the way the matter don dey hot for the internet space, we no even know where to put head. According to Uche Maduagwu say, "Aunty, stop this entitlement wahala. Just because say you get pikin for Davido before Chioma, no mean anything at all. Na person wey dem give wedding ring and Mrs title na im get house. Go and look for your own Prince Charming husband material and stop doing monitoring spirit with unnecessary post." Guys, make I take una back small to the memory line. Yesterday, as we all know, Sophia Momodu, Davido's first baby mama, break the internet when e come dey let us know say if two people have a child together and they decide to go their separate ways, but at least they should co-parent in peace. When she drop am say turning your back on your offspring actually means turning your back on your future, she was referring to Davido. She even went ahead come address her fans wey dey always attribute her post to Davido, say anything wey she drop for her social media platform, she's referring to Davido. Omo, yesterday no be small thing o. When dem come begin tell Sophia Momodu say there is time for everything, why she no just allow Davido and Chioma mourn in peace? Like, what if the table were turned around and Chioma come dey misbehave like this, dey drag out Davido just 2 months after his son's death? Wetin Sophia Momodu go talk? Like, she no get conscience? A lot of people really come dey attack Sophia Momodu yesterday, say it's like Davido don cut their allowance o, this baby mama allowance wey Davido be dey give them, because the one wey Sophia Momodu and Larissa London take come out of recent, e be like say body dey pepper them, no be small. Guys, as una know say Uche Maduagwu, the controversial Nollywood actor, e no get time for anybody at all. E no send anybody papa, as e don come let Sophia Momodu know say make she stop all this entitlement. Guys, this na the post wey Sophia Momodu drop yesterday, when she drop am say turning your back on your offspring means turning your back on your future. Like, guys, like I talk yesterday, we no know wetin happen, because this one no be the only post wey Sophia drop. It's like something is really going on. A lot of her fans even attack her as well, say it's just 2 months wey Davido lost him son. If at all Davido never even come ask of him daughter Imade, or Davido never even send money, make una know say that guy dey mourn. Why can't all these baby mamas move on? What's all this entitlement for? Na big big celebrity. Now dem no even dey know whether dem get children with baby mama. Davido be just too open-minded. E dey take care of him children, and these baby mamas, they took him for granted. Just like I talk, na many tweets yesterday na im Sophia Momodu drop on her Twitter page, say it's okay for a woman to decide to carry on with her life without every single thing she does trickling down to an ex. She say it's okay for two people to have a child together, not to be together, however, decide to co-parent in peace for a greater good without faceless people behind the pages projecting their insecurities on them. As an African woman, it should be okay to prioritize oneself, peace, relationship with God, and personal growth over all else without being trolled by the faceless and insecure. Like, guys, people come begin tell Sophia yesterday, comments full. A lot of the online in-laws, savage commenters come begin drop comment like she should go to sit down. Who she dey explain to? Always seeking attention. Biko, move on, jare. Na Chioma we know. Another person say, "You are right, Sophie, but na Nigerians dey see am as a bad thing." Another person, Hello Tuetu, wrote, "You need to check yourself, Sophia Momodu. You are not the only baby mama Davido has, and not his only ex." Like, guys, a lot of people, most especially Sophia Momodu fans, don let us know say really, like, this is really getting too much. Davido just lost his son, his first son, his heir apparent, and e never even reach 6 months. Let's say Davido even abandon his other children or e no send money across. E never even reach when they go take dey drag Davido up and down. Like, they even tell Sophia to the extent say Davido was never her ex. There was no time when Davido don come take let the whole world know say, "I love Sophia Momodu." Like, what they had was just for fun. Children are blessing, irrespective of how they were conceived. Davido have always took that responsibility as a good father to all his offspring. This Big T wrote, "Madam, stop lying. Who is your ex? When did Davido date you? 'Cause as far as I know, according to Davido's interview, you had a one night stand. It was never a relationship. Stop your imaginary relationship with Davido sha. Jealousy motherfuck. Rest abeg. It does not rate you at all." Guys, if I say make I dey read comment for here today, we no go go anywhere. Like, they just tell Sophia Momodu say it's okay. Just like I said, what if the table was turned around? Nobody pray for bad thing, but at least make Sophia Momodu know say Davido dey mourn and they just got married. Like, is it the marriage of Davido and Chioma na e come dey pepper all these baby mamas, or did Davido stop the allowance wey e dey give them just for 1 month, na body dey pepper them? So guys, una see am say this entitlement from Davido's baby mamas really is too much. Like, e too high. What's all this? Now this one make all of them be no move on. Chioma no get the one wey e wan talk. No be Chioma go tell Davido say make e abandon e children. And we all know say David can never abandon his kids. Maybe the guy just wan dey on him own for now. Definitely, Davido go always answer his children. Like, he will be there for them. E cannot because of say Ifeanyi don go, make e come leave the other children. No, na im flesh and blood. So make the baby mamas, make they take am easy. This na the actual reason why a lot of people, after the death of Ifeanyi, tell Davido make e set boundaries among these baby mamas, because it is really too much for them. How can Sophia be dragging out Davido? Dey let us know say, like, if you turn off your back on your offspring, that means say you are turning your back off your future. Like, e be like she dey threaten Davido say just because of 1 or 2 months, maybe Davido never ask of im daughter Imade, Sophia Momodu wan dey threaten am. No be like that. Well, guys, una know how the matter be say a lot of comrade bloggers, when e be say they ready for Sophia Momodu, they full the internet. Say she's not the only baby mama for Davido, but she makes it like she's the only one ever since she had a child for Davido. Ah ah, Sophia, go and marry. Davido has gotten married to Chioma. He has always proved that he loved Chioma, but you guys were the one forcing yourself on him. Abeg, to hell with you. Stop all this entitlement. Face your life. It's too early for all this drama. Leave Davido alone. It's mourning. Guys, abeg, a lot of comments dey here, guys. I don't understand this rich auntie vibes. Why can't Amanda be dragged? 'Cause she respects Davido's decision. I did not see her post anything that will lead people to drag her. Sometimes it's good to keep silence. Trust. Look at Larissa again, posting different funny things anyhow. No matter what they say or talk, it will not change Davido mind. So the best for them is to move on, keep silent and co-parent in peace. Guys, I just dey read comments. Una know say some of these our commenters, the way that they write am, you no go fit even read am fluently. So a lot of people really, guys, tell Sophia Momodu say enough of all this entitlement. Make she give Davido little time. Make e give David time to heal. E no easy for David to lose his son. No be say now people come dey talk say na Chioma dey tell Davido what to do. No, no, no. I no believe say Chioma even get that right, or if she even dey that position to tell Davido to ignore his kids. Guys, make una drop una comment. This one when Uche Madagu, controversial uncle to Chioma, don call out Sophia Momodu say, "Auntie, stop this entitlement wahala." Una see the one wey Larissa London drop. up 2 days ago when she say, "You no fit show me pepper again, I don drink am." Like, what's all this? What's all this entitlement for? Just like Uche Maduagwu, just because say una get pikin for Davido before Chioma no mean anything at all. Na person wey dem give wedding ring and Mrs title na im get house. Make dem go look for their own Prince Charming husband material and stop doing monitoring spirit with unnecessary post. Guys, make una still drop una comment for the comment section o, because IG on fire ever since Uche Maduagwu don call Sophia Momodu out make she stop all this entitlement wahala, say it's just too early. Even if Davido stop anything, money wey e dey give you because of your daughter just for few months, e no even change anything. You are a big girl. You dey always dey show us the big auntie vibes. Why can't you just take care of your daughter for a while? And we all know say Davido is obsessed with all his kids. For now, Davido maybe e wan dey alone. My people, make una drop una comment o, because, hey, comment section is on fire. Sophia Momodu, I really don't know what's happening. I believe say sometimes silence is golden. Make she just keep quiet for now, because too much of everything is bad. Let Davido and Chioma mourn in peace and let them enjoy their marriage. Thanks, guys. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Guys, make una air una opinion for the comment section. Like, really, is this baby mamas doing too much? Like, the entitlement, una feel say e too much on Davido, say e must take care or even ask of his children for just 2 months when e be say Ifeanyi take RIP. So e too much for e baby mamas to take, or Davido don stop the baby mama allowance when e dey give them? Chiom, chiom. Hey! See, make I tell you something. Nobody happy pass me because na me don dey talk am since for social media. Some celebrities tell me say make I keep quiet, say make I leave them. Anytime wey they wan marry, they go marry. But they no marry now. Because I prayed. Because I believe that God has a future for these two. Listen to me, David. Listen to me. Anybody wey no fit address Chioma as Mrs. Adeleke, biko, please don't allow them into the mansion. Including those wey be say get pikin for you. I'm talking to everybody.